kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 7:09. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na biyernes. Kami ang matud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, sobra 20 pamilya napiktaran kan landslide sa Zone 3 kan Barangay Burabud, Libon, Albay dalan sa Bagyong Christine. Alkalde Das Maronilla kan Libon Albay nangapudanin ayuda sa mga residente na naapektaran kan Bagyong Christine. Pagpairahay sa tulay sa Kabilugan River kan Barangay Busak, Owas, Albay, ipapakihuro ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo kay DPWH Secretary Manuel Bunuan. DPWH nagpaluwas nin mga alternatibong dalan sa Legazpi City, Sorsogon, paduman sa Naga City. Sa lado nasyonal, National Telecommunications Commission nag-orden anin marikas na pagbolta kan serbisyo sa komunikasyon lalo na sa mga lugar na apektado kan Bagyong Christine. Supply nin bagas supisyente sagud sa katapusan kan taon apisar kan Bagyong Christine. Distribusyon ng mga dilatang pagkakaan sa mga biktima kan kalamidad, pipa pundo, asin pipa salidahan, nin meal, ready to eat. 200 na kadagdagan na pulis ipapadara sa Bicol Region para magtabang sa nagpapadagos na search and rescue operations. Sa ibang nasyon, nagadan sa terror attack sa Ankara, Turkey, umidabot na sa 5 katawo. Baretang Sports, PBA idudunar ang gabos na madedelhensya sa Finals Game 1 sa mga rinapado kan severe tropical storm Christine. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sobra 20 pamilya ang napiktaran kan landslide sa Zone 3 kan Barangay Burabud, Libon, Albay dalan sa efekto kan uminaging Bagyong Christine. Sa entrevista kan DCGB News kay punong Barangay Erwin Perez, ang mga residentes na apektado halay sa Zone 3 ipigibakwar sa covered court kan Barangay San Vicente Elementary School asin Barangay Linao mantangan iba sa mga pribadong harong. Sinabi ni Perez na tulos mo na nagkaigwan in disaster response team in immediate rescue effort asin isinalbar ang mga naapektaran na pamilya. Mientras tanto, base sa datos, nasa 100 na pamilya halay sa Barangay Burabod ang ibig-ebakwar. Mantang ini reported sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nangapodanin tabang si Alkalde Das Maronilla kan Libon Albay sa mga government agencies arog kan inumo na tubig para sa mga residente na naapektaran kan Bagyong Christine sa saindang lugar. Sigun kay Maronilla, kadaklan sa mga water refilling stations sarado pa sagud sa ngunyan.
Sinabi niya na saroan munisipyo kan Libon sa mga nagsapar kan mahiwasang pagbaha, mantang igwaman nin mga naerehistrong pagrasay kan daga. Tinawan doon kan opisyal na importante ang tabang sa mga residentes kan Libon sa pagsasabing worst flooding ang nangyari sa kasaysayan kan munisipyo. Ipigpapautob ang mandatory evacuation sa mga residentes kan Zone 1, 2, 3, 4 kan Barangay Burabod, Libon, Albay dalan sa secondary landslide. Sa PDRRMC Absemo Advisory No. 17-2024 na pirmado ni Acting Governor Glenda Ong Bungao, nakapalamandigdi na susug sa rekomendasyon kan Mines and Geosciences Bureau pigtatawanin direktiba kan gobyerno probinsyal ang Libon DRRMO na ipautob ang immediate evacuation sa mga residentes kan nasabi lugar. Katuyuan kani na mailigtas ang mga residentes sa mga existing debris asin nagkatarambunan in daga dalan kan landslide sa Barangay Burabo Zone 2 asin Zone 3. Apera kani dahil man masiguro kung sagkodwa rin pa ang pag-uuran kung kaya ipipautob ang nasabing lakdang. May mga alternatibong dalan sa Legazpi City, Sorsogon, papasiring sa Naga City. Sa ipinaluwas na abiso kan Department of Public Works and Highways Bicol, magpuon sa Maharlika Highway, pwedeng mag-turn right sa Iriga City Masuli Road. Turn right sa San Vicente Sur, Santo Niño Road bago mag-Crisin Bridge. Magpadago sa Santo Niño del Rosario, Santiago Road. Turn left sa Iriga City, Buhi Road. Turn right sa Inorogan Road. Turn left sa Santo Domingo, San Nicolas Road. Turn right sa Baaw, Iriga City, Nabua Road. Turn right naman sa Iriga City, San Isidro, Hanawan Road. Turn left sa Hanawan, Anayan Road. Turn right sa Maharlika Highway. Katakod kainipig abisuhan ang mga motorista na gamiton ang alternate route para makalikay sa inkonbinyensya. Pigtututukan mo niyan kan DPWH Bicol ang damage assessment sa mga tinampong naraot dalan kan Bagyong Christine. Katakod kini inavisuan kan DPWH ang mga bahero asin motorista na mag-ingat sa pagmamaneo asin pagbiyahe palalaog asin paluluwas sa Kabikolan dalan sa nakulang posibilidad nin rock slide asin landslide lalo na sa mga nag-aagi sa mga bulod na lugar. Sa datos kan Office of Civil Defense Bicol, nasa 300 na mga tinampo na apektado asin nadidifisilan maagihan kan mga motorista dalan sa baha. Padagos an espuersos kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol sa pagpakarhay asin paglinig kan mga tinampong naapektaran kan baha asin pagrasay kan daga dahilan kan Bagyong Christine sa Bicol. Sigun sa ahensya, nasa 132 na mga heavy equipments ang pinagagamit kan sobra sa 1,300 na mga empleyado para sa nagpapadagos na clearing operations. Padagos naman ang pagtaonin asistensya sa mga responders para sa mga kaipuhan pang i-rescue sa tao kan mahiwasang pagbaha sa Bicol. Ipapakiuro ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo kay DPWH. Iba pang detalles kan Barata. Ipapakiuro ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo kay DPWH Secretary Manuel Bunuan na makasabay sa 2025 budget ang refitting kan tulay sa Kabilugan River sa Barangay Busak, Owas, Albay. Sinabi ni Cabredo, nasaro ini sa mga tulay na naraot dalan sa makusog asin maiwasan na pagbaha bakusa na sa Albay kundi sa bilog na Kabikolan. Sayang ipinaluwanag na importanteng mapakaray ang tulay dahil strategic ang lokasyon kay ni mantang mayor na rota hali sa Uwas Town Center pasiring sa Libon Pantaw asin koneksyon sa tourist destination kan Ligaw Uwas Sagkod sa Piodoran, Albay.
Nangenot ang Bicol Region sa listahan kan 5 rehiyon sa nasyon na pinaka-naapektaran kan Bagyong Christine. Base sa ipinaluwas na listahan kan Office of the Civil Defense, uminabot sa 300,445,548 na pamilya o katumbas nin 1,669,507 na individual ang apektado kan bagyo sa Bicol Region. Sinundan ini kan Eastern Visayas na may 138,201 na pamilya o katumbas nin 528,103. Mantang ikatulo sa listahan ang Bangsamoro Autonomous Region na may 88,893 na pamilya o katumbas nin 433,940. Pang-apat naman sa listahan ang Central Visayas asin sinundan kan Mimaropa. Nakapag-restro ang Phoebox nin duwang volcanic earthquakes asin 8 rockfall events. Inibase sa monitoring kan Phoebox katakod kan padagos na aktibidad kani sa tahaw kan pagpaparauran kausa kan uminaging Bagyong Christine. An average sulfur dioxide emission nasa 1,600 o kaya 1,064 tonelada kada aldaw mantang padagos ang ground deformation. Mientras tanto mantanidong nakabandera ang alert level 1 status sa Bulkan Mayon kung saan bigabisuan ang publiko na likayan ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone mantang dapat maging alerto sa posibilidad nin lahar flow dalan sa padagos na pag-uran. Nagdeklarar nin state of calamity ang Matnog, Sorsogon dahil sa pagrapado kan Bagyong Christine. Matatandaan na dai nagdeklarar nin province-wide state of calamity si Sorsogon Governor Edwin Hamor asin itinao ang diskresyon sa mga lokal na gobyerno kan Sorsogon. Tinukar sa pag-ururon kan lokal na gobyerno kan Matnog ang danyo sa agrikultura asin infrastruktura na naapektaran kan mahiwasang pagbaha dahilan kan Bagyong Christine. Mientras tanto, padagos man ang pagtaonin ayuda sa barangay sa nasabing munisipyo. Yan ang primero kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters,
Kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid? Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagtabaan ko langi. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore.
If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy Kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Pipapundo na ni Congressman Rodolfo Ordanes ang distribusyon ng mga dilatang pagkakan sa mga biktima ng kalamidad aro kan pagrapado kan Bagyong Christine. Suwestyon niya na imbes na dilata, mas maray na meal ready to eat and i-distribute sa mga relief operation aro kan adobo, kaldereta, tortang talong, asin pwede man ang veggie meat o halal food. Sayang ipinaliwanag na ang mga dilatang pagkakan kaibanan sa disaster food relief packs halangkaw ang sodium, asin halangkaw man ang preservative na nakakaraot palugod sa salud bako aro kan MRE na may darang nutrisyon. Dalang kini ipigrekomendar ni Ordonez sa Department of Social Welfare and Development pati na sa Department of Trade and Industry, Department of Health asin Department of Science and Technology na modernong versyon kan MRE ang isabay sa disaster relief packages. Itinong halimbawa niya ang pigigibo sa kan United States Armed Forces of the Philippines na balon ang MRE sa pagkakan kan mga soldados asin pulis na nasa field lalo na ang mga nasa harayong lugar. Tinaawanin doon kan liderato kan Department of Agriculture o DA na mantinidong supisyente ang supply nin bagas sa nasyon sagud sa katapusan kan taon. Iniapisar kan grabing epekto kan Bagyong Christine sa dakulang parte kan nasyon. Magigirumduman na nagkaigwapan nin hababang produksyon nin bagas kan magtama ang El Nino phenomenon sa nasyon. Base sa datos kan DA, maabot sa 3.83 milyon metriko tonelada ang presenteng supply nin bagas sa nasyon na supisyente man para sa rice consumption na maabot nin sanggatos na aldaw. Sa sarong pahayag sinabi ni DA Undersecretary Christopher Morales na iyo ang nagsisirbing OIC kan rice industry programs na apisar ka iniigwaman nin forecast
lost na maabot sa 358,000 metric tons na nakabase sa historical damages as in actual risks sa presenteng panahon. Puminakol man sa 19.41 milyon metriko tonelada ang kabilugan na palay production sa nasyon as in ini may katumbas na 12.69 million tons nin milled rice. Para ito halay sa ibang nasyon. 5 katao ang nagadaan mantang 22 na iba pa ang nairido matapos ang terror attack sa sarong Turkish Aerospace Company sa Ankara, Turkey. Sinabi ni Interior Minister Ali Yerlikaya na nasabing pag-atake kagibuan kan mga Kurdistan Workers Party. Ang nasabing grupo binilog kay ito ka 1970 na nagkakalaban sa Turkish government asin ang apudan sa pagiging independent state. Kinondenar ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan ang insidente kung saan siniguro niya na papanimbagon ang mga nasa likod kan pag-atake. Baretang Sports, inanunsyo kan Philippine Basketball Association o PBA na itatauninda sa mga biktima kan Bagyong Christine ang gabos na madedilhensya sa Game 1 kan final sa pag-ultanan kan Barangay Ginebra asin TNT Tropang Giga. Mangyayari ang kawat sa Domingo, Oktubre 27 sa Inares Center sa Antipolo. Sinabi ni PBA Al Francis Chua na sports director man kan San Miguel Corporation asin Governor kan Ginebra na naghuron sinda ni na Commissioner asin Chairman na ang proceeds para sa kawat sa Domingo idudunar gabos sa naapektaran kan bagyo. Sinabi man ni Board Chairman Ricky Vargas na gabos na madidilhensya ihahatod kan PBA sa paagi kan Alagang Kapatid Foundation Incorporated and Corporate Social Responsibility Organization kan TV5. Sinabi ni Vargas na ire-report kan Alagang Kapatid Foundation Incorporated kung paano ninda ginamit ang proceeds na itatao sa inda kan PBA. Ultimo si Detales Kambaretan, kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Apo, bale po sa ating magiging kamugtakan, ngunyan na aldaw, severe tropical storm Christine ay nasa laog pa din ng ating Philippine Area of Responsibility, specifically sa 120 kilometers west-northwest ng Bacnotan, La Union, na may kusog ng paros na naabot ng 95 kilometers per hour at may pagbugso ng hangin na 115 kilometers per hour. Gumagalaw itong si Christine ng west-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Inaasahan natin na itong si Christine ay magluwas ng ating Philippine Area of Responsibility at dyan na hapon. Bale po, meron din tayong monitor na tropical depression sa luwas ng ating Philippine Area of Responsibility na kasalukuyang nasa 2,440 kilometers east ng Eastern Visayas. Bale, itong tropical depression na karayo pa sa atin ay may kusog ng paros na umaabot ng 55 kilometers per hour at may pagbugso ng hangin na 70 kilometers per hour. Sa ngunyan, ang kilos nitong tropical depression na ito ay northward sa bilis na 25 kilometers per hour. Pero dito po sa Bicol Region ay hindi pa natin mamamatian itong karayo na tropical depression at ang ngunyang aldaw ay mapanganuro na kanangitan na may kalat-kalat na pag-uran at pagkikilat pagdaguldol ang mamamatian dito sa Bicol Region. Ang paros na hari sa southwest hanggang sa south ay mamamatian at ang coastal water ay moderate to rough pa rin. Bale po, ang ating tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw ay aabot ng 25 to 30 degrees Celsius. Aldaw ay magsisirang ng 5:35 AM as in masulnop ng 5:25 sa hapon. Bale, ito po si Alexis River ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita.
Yan makatugang nga detalles kan mga bareta ngunya na Biyernes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Ballaran sa Newsbase. Ronald Baldo sa Laro Technical, si Riman Pag-asa. Kami ang nagatudkan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat po kasi anong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Para sa bagong Ligespi.